Kurmi dour fille her fault and sas an old skull, a scaling, agus tugumide, Béaloideas er, leblian an us, shajan revision hugumist and lean duchisher, a faharim or lidiani gudi, Béaloideas, chun chi, agus chushine, anastarule father fad, shajan lara, gwil and fuckle Béaloideas, taggart, then lean duchish, a dull sheer of ad sister, agus a lean, agus a shanachis, a hogging in airing, a scaling. Is our nachatienta an Béaloideas, agus is rod nachatienta an Béaloideas a chur ar fáilt dan vachlein a scoiling, agus a scoiling a wán. Rácht an titnóli cailiúl cui vino a danachar ar an Béaloideas trá mar the doings and the sayings of common people. Agus an sohar rangin Béaloideas dentar anishgeil ar fad de shgeilt agus de henachas na naina. Kirtar gahana vion kujis na skielt finiacht agus gashkiacht agin hasaim agin chumans na fin skielt agus na taush na shanokal rodid an taisan ach is kertar ra chumana ha fiach an siir gona ye vimid ha anahim agin sin skieliat chuaim shirha agus ta chura son ha bant anilaadir agin lish an carp memory map teans kan vi iach an lish skielt na naina sa la taing yo vaun a vapail a rino agus a chur erfaal terlina Rod a healing go with less of anting as some techno licht is new imagery, le rod an arse yana shishin skilta horchung gang. Irina came, fine arskalari, tahi skilna lornacha and Béaloideas. Being knosoch Béaloideas erin in usajaka, marach ventaja. Shoch knosoch all war agus fear hever Béaloideas. A balhe gabela de sori, irina fihuisha. Té an arscoláirí i dtaithí ar an áis seo a chiara i bhfuair an bhícras gan agus bíon an ábhar a bhaítear ann mar bon ábhar acha in aistí. An bhíthú thíis á Béaloideas a tholú mar cheannaimseireacht, cuairsaí an tana héal, cuairsaí na cheannaimseire a bheith a chur tre chéile. Nach ó thine le is fíor le rá go bhfuil leathrú meon tagathe i léan an Béaloideas. Ní dhéacha mí de heile ar an scéal mar cheannaimseireacht amháin. Cé go bhfuil anna ghuaillúgaing agus anna haimeagaing in san cheannaimseireacht gan dout. Ach ní an san amháin atá ar gcuid spéise mar a dtír fá. Thá míad spéisiú anna spéisiú bhfuil cumá i gcúrsaí an lae an gniuh. Mar is sort ólíochtá síolta ar le bhéal amháin is a léan an Béaloideas. Bogan sé ó léan tradisiúnta an Béaloideas go dtí léan na hitnóíochta chumá rud a thugann isteach. Na spéisina ar fadar fad isteachsa i saol i gart lár an taol chuaimseire, saol na caharach, saol na tuatha, na seanna radisiún a bhain leis na seandaíine a bhí sa tanaimseire ann. Ina haunta san, tá na spéisi gain agus anna ghuaile gain ins na nua radisiún, ins na nua líocht, ins na rodiha tachtamachar an saol fe láthar, na meán chumarsáide, na hilveán gachén taobh de sin, Tá míid spéisiúil ann. Téan is glóirí amach sugairt freisin. Agus déanann siad a gnuasach féin ar ábhar Béaloideas agus ar ábhar etnograafach. Déanann siad aglaibh tafada don dionscunamh taide sugairt, agus déanann siad treascríamh agus anilí seortha. Bíon bog ara agarthóireacht fuama ar fáil go héascan na léihanta sa, agus bíon anacheans agus na glóirí ábhar a scapa go chruthach. Tá aontas nach beagbaintigh foilseacháin de chuid na ringe, le tamil de bliantan nuas ó héir cheann ródaíoch an Olive Garrod ó Crúlaí de Buca de Cailleach, go dtí an tlatfeil óige leis an dochtúr ó Coláiste, labhair a bhain an chiad dúis de héir litrithe ag reachtas na bliana 2010. Tá iris Béaloideas againn á dhéilsiú go héin bliana anois, tá beascna ar cheann de dhá iris acadúlas a tír ina gcuirtear a gló alt agus léirmheasanna a bhaineann leis an Béaloideas agus nit nó líocht amháin. Tá siad dul i dtrise, bliana stíag bliana samid anna hás de léthe agus bíon fáilte bhúr a bhír hiamhe teachtar báir de gobarling ar den teansca na báire sin. Nuair a deirim gur a scaling a an Béaloideas sé sin há ar do chumas tacht go dtí léachtaí tá a scaling há ar do chumas studéir a dhéanamh ar aintí stairúla ar aintí an Béaloideas a scaling cartlan an Béaloideas mar hampla rud thána háachtach sa disciplín sa. Ní hamháin san ach há ar do chumas tacht an sa chumá agus ír céim beidir maistreacht nó dochtúracht a dhéanamh agus a scrí suas agus a chur fáil a scaling ar fadar fad. So an tabhar a chur míad a fáil in sa Béaloideas an focail stairúil san a luaig séharún céating, chur míad é sin ar fáil ó thosach deire in sa a scaling.
Bin na scoláirí a gobar le thona taide arbánach Béaloideas Corcaigh a tha lonnaithe sa phobal. Dinnan siad an archíbh ann a chiara agus bíonn siad páirteach in obair an ionad mar hampla tionscanamh a dhéanann mapáil ar líne ar seanachas an phobal, the memory map, nó bóthrín na smuintir. Ar an gampas hain, an Bhéaloideas hain a gwein, yo fár águr pishóga se a measc na mac léing, gan de chos a legant ar an suantas a haistig fein ársia sa scíhán huig an sandan Coláiste. Bíon aglar ha istóilam go dipig ar ha ins na scrúdahu, ma legant siad chos ar sin.